mrtav kradeš. A ja, samo proveravam da li ima još nekog živog ovdje. Pa preko džepa. Kako ti ostade živ? Spasla me ova tabakera koju sam maznuo od onog komandanta. Metak pogodio pravo u nju. Najteže umirete vi lopovi. Nanu vam jebem. 9 života imate, sve preživite i nadživite. Nije baš tako, a gdje je jadna sirota Lili? Gdje je? Gdje je moj najbolji drug Popaj? Sve pokojnik do pokojnika. A gdje je ona strvina stojko, nema ni njega. 9 života! Pahot! Freund! Ko je ovaj? Mein Teil, bitte. Aj, navali ko smrtna babupić. Moj deo!